Parlamentu Nasionál aprova deslokasaun Prezidente Repúblika nian ba nasaun Indonézia no Ukránia. Parlamentu Nasionál liuhusi plenária estraordinária Komisaun Permanente fó autorizasaun ba viajen Xefe Estadu nian ba nasaun Indonézia no Ukránia, ho votu a favór 9, kontra 0 no abstensaun 0, maibé sesaun plenária estraordinária ne'e, bankada opozisaun PLP no Fretilin la marka prezensa. Liuhusi karta ofisiál Prezidénsia nian ne'ebé hato'o iha Parlamentu, vizita Xefe Estadu ne'e ho objetivu prinsipál atu partisipa iha konferénsia internasionál ida iha Kiev, Ukránia, Education Shaping the World, no iha Jakarta, Indonézia, Xefe Estadu sei partisipa iha ASEAN for the People Conference. Tuir karta konsentimentu, vizita ne'e hanesan oportunidade únika ida atu hametin lasu globál iha área edukasaun, promove troka koñesimentu no dezenvolve parseria estratéjiku sira hodi fó benefísiu ba dezenvolvimentu umanu no sosiál Timor-Leste nian. Informar que estarei ausente do território nacional em viagem privada à Indonésia entre os dias 6 e 7 de setembro de 2025, atendendo ao convite da Sua Excelência doutor Dino Patti Djalal, fundador e presidente da Foreign Policy Community of Indonesia, para participar na ASEAN for the People's Conference em Jakarta. De seguida, uma visita oficial à Ucrânia entre os dias 10 e 11 de setembro de 2025, em Kiev, durante a qual está prevista a minha participação numa conferência dedicada ao tema Education Shaping the World. Nune'e mós Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál Alexandrino Afonso Nunes iha entrevista reforsa, viajen ba Indonézia, Xefe Estadu sei aprezenta mós asuntu fronteira nian iha Jakarta. Vizita privadu ba Indonézia, maibé mós iha relasaun ho konferénsia ida ASEAN nian, ne'ebé señór Dino Patti Djalal mak konvida, maibé ne'e sei relasaun ho servisu Estadu nian. I ha'u ne'e mós prezidente sei toka mós ita-nia situasaun liuliu kona-ba iha ita-nia fronteira ne'e, ne'ebé halo aprosimasaun oinsá para ita-nia diálogu buat sira-ne'e iha fronteira ne'ebé la'o di'ak para ita bele hakmatek. Ho autorizasaun husi Parlamentu Nasionál nian ne'e, Xefe Estadu sei husik hela territóriu nasionál durante semana ida, hahú husi loron 5 to'o loron 13 fulan Setembru tinan ne'e. Adriano Verdial, Luciano Amaral, GMN.